ìsọ̀rí téèyàn máa fi lo ìràwọ̀ ọ̀tá pé àwọn tán bá ti ń bínú rẹ̀ gbogbo ibi tó wà lára rẹ̀ àwọn náà máa kó mọ́ra ire tó wà lára wọn tiẹ̀ ní ó máa jẹ́ èyàn lọ wọ orí ọká tó yanu kalẹ̀ tí orí ọká tó pé tó wá yanu kalẹ̀ tó tóbi díẹ̀. ìbáà jẹ́ tútù ìbáà jẹ́ gbígbẹ. Gbígbẹ ló dáa, gbígbẹ ní máa ń yanu. èyàn wà lọ wá ọ̀pọ̀lọ́ tó bá kéré tí ò tóbi èyàn wà kíbọ orí ọká yẹn bí ò bá wọlé tán èyàn make sure kó wọlé díẹ̀ èyàn jẹ́ kó wọlé díẹ̀ tó bá ti wọlé díẹ̀ èyàn fàtàrí kan fún. ó lè jọpọlọ tútù. ó lè jọpọlọ tútù ó sì lè jẹ gbígbẹ bọ̀tẹ̀ èyàn òjò kéré kò ní tóbi kó lè bá wọ ẹnu ọká yẹn díẹ̀ tó bá ti wọ díẹ̀ èyàn ò wá ẹdun àrá kan ẹdun àrá tó bá dùn dáadáa torí àwọn ẹdun àrá kan wà tó gbé kì í dùn ẹdun àrá tó bá dùn dáadáa èyàn ò wá sí èyàn wà mú orí ọká tí yẹn ti ki ọ̀pọ̀lọpọ̀ lẹ́nu èyàn ò fàtàrí kún èyàn wà gbé kaná èyàn ò máa jó èyàn ò ju ẹdun àrá èyàn ò jù sínú àrò léyìn àti ìjó kìíní yẹn èyàn ò máa jó orí ọká àtọ̀pọ̀lọ́ nínú apẹ àtàrí lórí apẹ lórí rẹ̀ tí bá ti wá di pé èyàn ti bá ti kíyèsí pé ẹdun àrá yẹn ti gbaná sára tó ti pọn dáadáa èyàn wà jù sínú nǹkan tí yẹn fẹ́ fi gún ẹdun àrá yẹn èyàn wà gún ẹdun àrá yẹn èyàn ò pàwọ́dà ẹ̀ tí èyàn ò kú tí èyàn bá ti ju ájú orí ọká yẹn tán èyàn ò lọ orí ọká yẹn èyàn ò lọ ẹdun àrá yẹn náà tí ó kúnná dáadáa èyàn wà dàpọ̀